Mis siin täna toimus? Täna toimus siis 3. seminar meie TTÜ Turundusklubi seminaride sarjast. Seminaride sari sai siis alguse sellest aastast, et see on niisugune vahva idee, et kus me tahame tõsta TTÜ tudengite turunduse taset. Et see on nagu niisugune üllas eesmärk ja sellepärast kõik meie seminarid on alati tasuta. Lisaks veel samal ajal osadel tudengitel on paralleelselt turundusloengud ja siis need teemad on valitud ka selliselt, et reaalselt need turunduse ainevõtjad saaksid teada, et milline see praktika selle sama loengu teema kohta käiks. See on siis nagu see üks osapool ka sellest, et me tahame seda praktilist poolt nagu tudengitele veel rohkem lähemale tuua. Kui palju seminare veel ees on? On siis 11 seminarit, kui kokku on 14 ja 3 on siiamaani siis toimunud. Tegelikult, kui aus olla, siis me kevadel juba tegime mõned sellised seminarid, loengud, siis need olid väga populaarsed ja nüüd me otsustasime lihtsalt jätkata ja teha suuremalt. Ja kui sa teed seda juba sarjana, siis inimestel tekib harjumus käia ja sa ei jõua ühe loenguga seda kogu teemat edasi anda. Et kui sa teed juba seminaride sarja, siis saad hästi mitmeid erinevaid teemasid juba sellega ära katta. Kes on oodatud seminaridest osa võtma? Kõik TTÜ tudengid, aga me ei pane ka kätt ette ka teistele tudengitele, kes tuleksid kuskilt väljapoolt. Mille järgi te oma esinejad olete valinud? Me meeskonnaga brainstormisime siin suve lõpus ja siis vaatasime, et kes võiks sellel teemal nagu rääkima tulla, et me proovisime leida sellised hästi adekvaatsed, kes on selles valdkonnas kaua töötanud, kellel on olemas selline praktiline kogemus ja seda praktilist kogemust saaks siis edasi. Vaatasime ka, et mis on võib-olla selline huvitavam firma või kes on viimasel ajal kuidagi pildis olnud ja siis hakkasime uurima, et kus ja kes ja mis firma oleks valmis tulema näiteks esinema. Turundust läheb vaja igas valdkonnas ja see on asi, mille pärast tasub tulla ja tasub kuulata. See mõtteprotsess, mis turundusega kaasneb, siis see tõesti läheb nagu igas valdkonnas vaja, ükstaspuha millega sa ei tegele.